Buna henjira yemo yogotinya ekiama kya UPA ababwatani ba UPA inse yo chief coordinator Nyamira John Moriasi nigo bagenderere kurika ababwatani abaya eriyo kya Chinguru aseganga yogo cha komosira omoske Fred Matiang'i asekero kyoburayi bwense iko ninde no moke kyagara no twarengene na party coordinators be county bonsi Korubarabu North West Mogirango na Kitutu na chief coordinator Moriasi ne timu ende office iko na akera abantu ba minto mbiyama na sengencho bakira sobonge bereches asomo yega okorekanete ase society ya Mabundu ase wodi ya Bogichore bunge ya West Mogirango me Nyamira nigo gwetania ababwatania chiri buyibere nigo konyora bari kiwe egento kyagenderere komento mubaro bwababwatani ntwabana mogoko nakora abantu bacha bange twara register abantu kiri bubere na ende ntogenda to komenta kweta mashinani kotebya abandi nga obuye bwe patimborobi mo bo register ase echame ya UPA egara nande nago kisana koraba kusibe itu bachira so bonge tu register egara to chigosira skema tia nyumo gusio ito egara nalia magenderera aracheka iga so konyora into president korugusi ari ase national cake ebinto bibi ko biense eto ko mwana ito Matiang'i noare eriegere ne into aturwanire bunegesa ukyomo gusi nigo ko mo bairerenga orogongo rwa gusi rwabeire rokwebwa isiko asugo tatware kyama egento basabire abagusi gosose kyama kya UPA eriyo mugusi ko basemesa yo kubageni bo ya serikali enene wekerega ase serikali ya Kenya kwanza situkogera umuritangani ase kero ebirogo byabagwa goja Nyanza aiga Raila agabwata kaire ebirogo ebyo ase county nye tore county sanemo ase Nyanza bona ekera ira bogera kyonsi tukaongorwa tukabeti kwisiko muno mugusi na into tuwe bange ekera mambi na turanyore national cake ekene kya mangana gatobegente ko muno mugusi tukwaniramo nga ngube monja na kwira ngombe roje Fred Matiang'i oyo korengana na babwatani bairenga asegwa nekegori ya Chensi koru Mount Kenya na bogo Kenya ngima nigo kobomo baruleira yogo cha komwamagoro mu waziri hokarebu borendi bwime Dr. Fred Matiang'i asekero kyoburayi bwense koru Mount Kenya igura ari Chensi go yaimoka Kenya ngima ikaenda kui Matiang'i ne chindaga 150 koru America Matiang'i akarorambu yakachikukira agacha agatara gusi yonsi agatara Kenya ngima kaenda Mount Kenya agatebi ku Matiang'i naye toroje naye kware gokonya Kenya kurwa matuka aliyo chisemi kurwa matuka aliyo defense Gen-Z babwate jikura nyingi naende babwate bibanda bacha ko tokonya ko na buchinguru chito bono kuchibusia Steven Nyarikembunde Ensoko TV Nyamira.